Imagine-le, figure-toi, quelqu'un qui cultiverait le français, ce qui s'appelle le français, et que le français cultiverait, et qui, citoyen français de surcroît, serait donc un sujet, comme on dit, de culture française. Or, un jour, ce sujet de culture française viendrait te dire, par exemple, en bon français, « Je n'ai qu'une langue, ce n'est pas la mienne. » Et encore ou encore, je suis monolingue. Mon monolinguisme demeure et je l'appelle ma demeure. Et je le ressens comme tel. J'y reste si je l'habite, il m'habite. Le monolinguisme dans lequel je respire, même, c'est pour moi l'élément. Non pas un élément naturel, non pas la transparence de l'éther, mais un milieu absolu. Indépassable, incontestable, je ne peux le recuser qu'en attestant son omniprésence en moi. Il m'aura de tout temps précédé, c'est moi, ce monolinguisme, pour moi, c'est moi. Cela ne veut pas dire surtout pas, ne veut pas le croire, que je sois une figure allégorique de cet animal ou de cette vérité, le monolinguisme. Mais hors de lui, je ne serai pas moi-même. Il me constitue, il me dicte jusqu'à l'ipséité de tout, il me prescrit, aussi une solitude monacale, comme si des veaux m'avaient lié avant même que j'apprenne à parler. Ce solipsisme intarissable, c'est moi avant moi. À des morts, or jamais cette langue, la seule que je sois ainsi voué à parler, tant que parler me sera possible. À la vie, à la mort, cette seule langue, vois-tu, jamais ce ne sera la mienne, jamais elle ne le fut en vérité. Tu perçois du coup l'origine de mes souffrances, puisque cette langue les traverse de part en part, est le lieu de mes passions, de mes désirs, de mes prières, la vocation de mes espérances, mais j'ai tort. J'ai tort à parler de traversée et de lieu, car c'est au bord du français, uniquement, ni en lui ni hors de lui, sur la ligne introuvable de sa côte, que depuis toujours, à des morts, je me demande si on peut aimer, jouir, prier, crever de douleur, ou crever tout court dans une autre langue, ou sans rien dire à personne, sans parler même. Mais avant tout, et de surcroît, voici le double tranchant d'une langue aiguë que je voulais te confier presque sans mot dire. Je souffre, et je jouis de ceci que je te dis dans notre langue dite commune. Oui, j'ai qu'une langue, or ce n'est pas la mienne.